חיים טיבערג, א איד אין די פופציגערס, איז געווען אויפן וועג צוריק צו ארץ ישראל נאך זיין דא אין אמעריקא אויף א חתונה. ער איז געווען אויפן BQE ווען פלוצלינג פון די רעכטע זייט קומט צו פליען א קליינע שווארצע קאר, חיים האט עס נישט אפילו באמערקט, געגעבן א קראך אריין אין חיים'ס קאר, און פון יענע מינוט איז אלס געגאנגען שווארץ. ער האט גארנישט געהערט, גארנישט געזען. און גארנישט געשפירט. מ'האט אים אריינגעפירט אין שפיטאל, מ'האט אים אויפגעהוקט צו אלע מאשינען וואס איז ליידער דא. די משפחה איז געשטאנען ארום זיין בעט און געווארט און געהאפט פאר א ישועה. ערב שבת באקומט משה יוסף פרידלענדער א קאל. משה יוסף איז א איד, ער איז אייביג דא צו העלפן א צווייטער, זאל זיין מיט קומען ברענגען עסן אין שפיטאל, זאל זיין מיט שלעפן, מיט ברענגען מעדעצין, מיט געלט, ער איז א איד וואס איז אייביג דא צוצולייגן א פלייצע. האב איך באקומען א טעלעפאן קאל פון א איד, א משפחה, זיי זענען אין א האספיטאל אין ניו דזשערסי. משה יוסף האט נישט געטראכט קיין צוויי מינוט, אנגעפאקט זיין קאר מיט אלעס וואס קען זיין, אלע גוטע זאכן פאר שבת. איך בין אראפגעגאנגען אין די האספיטאל, איך קום דארטן אן, איך האב געטראפן די גאנצע משפחה, זיי קומען פון ארץ ישראל. ער זעט נעבעך די ווייב, די קינדער, די גאנצע משפחה זיצט ארום אזוי צובראכן, אן קיין האפענונג. האב איך געפרעגט צו איך קען אריינגיין דערציילן א מעשה פון ר' שייעלע, א מעשה פון א צדיק, א מעשה פון א צדיק ברענגט אראפ השפעות, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'וועט דערציילן א מעשה און דאס וועט אראפברענגען די השפעה אז ער וועט זיין געזונט. די משפחה קוקט אויף אים, א מעשה? קענסט פרובירן, אונז האבן שוין גערעדט מיט אים, ער הערט גארנישט, ער איז אינגאנצן נישט דא. זיי געבן מיר permission. זיי האבן מיר געגעבן רשות, איך בין אריינגעגאנגען, איך האב אנגעהויבן צו דערציילן די מעשה. אין אונגערין בימים ההם געווען א בחור משה ווייס וואס האט געלערנט אין ישיבה. ס'איז געווען א מעשה דארט און מ'האט אים באשמוצט, מ'האט אים בארעדט, פאר גארנישט און פאר נישט, אן קיין שום סיבה. ס'איז געווען זייער געפאלן ביי זיך, און וואו ער איז נאר געגאנגען האט דער נאמען אים נאכגעלאפן. איינער האט אים מייעץ געווען, ווייסטו וואס משה, פאר צום צדיק רבי שייעלע, האסט נישט וואס צו פארלירן. ער קומט אן אין קערעסטיר, ס'איז געווען א געפאקטע צימער, א גאנצע שורה מיט מענטשן זענען געשטאנען און געווארט אריינצוגיין צום צדיק. משה נעמט זיך א פלאץ אויפן שורה אין די back, ער שטייט און ער ווארט, אבער די שורה רוקט זיך נישט. ער וואונדערט זיך, ער גייט צו צו א איד און פרעגט, וואס טוט זיך דא? זאגט ער, דער רבי וויל קיינער נישט אננעמען ביז א איד משה ווייס קומט אן. זאגט משה ווייס? איך הייס משה ווייס? דו הייסט משה ווייס? גיי אריין צום רעבן! ער קומט אריין אין רעבנ'ס צימער, רבי שייעלע הייבט אויף זיינע הענט און קוקט אים אריין אין די אויגן, משה, משה, איך האב געווארט אויף דיך! איך ווייס וואס דו מאכסט מיט, איך ווייס וואס דו גייסט אדורך. גיי צו א צווייט שטאט, דארטן וואוינט א עלטערע איד, גיי דארטן, העלף אים צו, ס'עט דיך גוט זיין. משה, משה, געדענק איין זאך, איך וועל אייביג זיין מיט דיך. משה! איך וועל אייביג זיין מיט דיך. משה איז ארויס פון רבינ'ס צימער, געפילט ווי א נייע מענטש. ס'איז אים גוט געגאנגען, האט געפילט גוט, האט געהאט א הצלחה. ברוך השם ער האט חתונה געהאט, ער האט אנגעהויבן די לעבן ווי ס'דארף צו זיין. אסאך יאר שפעטער, נאכן שווערן קריג, משה ווייס איז אנגעקומען קיין קענעדא, און ליידער היינט איז משה ווייס האווארד ווייס. ער האט איבערגעלאזט תורה און מצוות, און ער פירט א נייע לעבן. איין פרייטאג האט דער האווארד ווייס געכאפט א heart attack, מ'האט אים אריינגעפירט אין שפיטאל, מ'האט געלאזט וויסן זיין ווייב אז ער האט נאך צוויי דריי שעה צום לעבן. גיי אהיים, גרייט דיך צו, ווייל נאך צוויי שעה איז עס דערנאך. בערך 15 מינוט פאר שבת באקומט זי א call, העלא? יא, דא רעדט האווארד. האווארד? דו גייסט באלד שטארבן, וואס זאגט איך זיץ דא אין שפיטאל, איך בין געזונט, קום pick מיך אויף. זי איז אהין געפארן אין שפיטאל, זי קומט אריין אין די lobby און זי גלייבט נישט וואס אירע אויגן זעהן, זי זעהט איר מאן האווארד זיצט דארטן געזונט, נארמאל, כלא היה, אזוי ווי ס'וואלט גארנישט געווען. פרעגט האווארד, דערצייל מיך, וואס איז דא געשעהן? הער מיך גוט צו, איך בין שוין כמעט געלעגן אויף יענע וועלט. ווען פלוצלינג האב איך געהאט א חלום, דער הייליגער צדיק ר' שייעלע איז געקומען צו מיך אין חלום, איך האב אים געפרעגט, רבי רבי! ווי אזוי לאזטו מיך שטארבן? כ'בין אזוי יונג, דער רבי האט מיך צוגעזאגט, וועסט אייביג זיין מיט מיך, און דא לאזטו מיך שטארבן? דער רבי האט מיך אריינגעקוקט אין די אויגן און געזאגט, איך האב געזאגט, איך וועל אייביג זיין מיט משה ווייס, נישט מיט דער נייע מענטש וואס דו ביסט דא געווארן. אז דו זאגסט מיך צו און דו נעמסט זיך אונטער צו היטן שבת, עסטו זיין געזונט. משה, איך וועל זיין מיט דיך. רבי, איך זאג דיך צו, פון די שבת, איך גיי היטן שבת. משה, אויב אזוי, וועסטו זיין געזונט. און דא זיץ איך. קום, אונז גייען היטן שבת, און נאך די שבת. די מעשה האב איך דערציילט פאר דעם איד אין שפיטאל, אינמיטן דערציילן די מעשה איז אריינגעקומען דאקטוירים האבן געוואלט אריינקומען, האב איך זיי געזאגט זיי זאלן ווארטן אין די זייט פאר איין מינוט נאך איך ענדיג שוין די מעשה, און זיין ווייב האט געשריגן אוי ווארט א מינוט מען דערציילט דא א מעשה רב שייעלע ווארט א רגע, איך האב געזאגט דער אייבערשטער וועט העלפן און זען ביי מארגן וועט ער זיין אויף. מוצאי שבת באקומט משה יוסף א call פון איינעם פון די משפחה, משה יוסף דו גייסט עס נישט גלייבן. זאג מיר, 11 אזייגער פרייטאג שבת אינדערפרי האט זיך דער טאטע אויפגעוועקט? מיין טאטע איז אויפגעשטאנען. ער לעבט! ער איז דא! איך בין אריבערגעפארן אין hospital, איך האב זיי געטראפן, און בין אריינגעקומען צו ר' חיים'ן, און ער זאגט מיך, ער האט נישט געקענט נאך רעדן, ער האט געהאט respirator. ר' חיים האט געגעבן א קוק אויף משה יוסף, איך קען דיך פון ערגעץ. ס'האט זיך ארויסגעשטעלט ער האט געקענט די גאנצע מעשה, אביסל פרטים האט ער נישט געהערט גוט, אבער מער ווייניגער די גאנצע מעשה האט ער געהערט. און ער איז טאקע געווארן געזונט, ברוך השם ער דרייט זיך ארום, ס'איז שוין זיבן יאר שפעטער, ער האט קינדער, אייניקלעך, ער האט חתונה געמאכט שוין אייניקלעך, ברוך השם די אייבערשטער העלפן ווייטער. דאס איז די כח פון רב שייעלע, די כח פון צדיקים, א מעשה פון רב שייעלע, ס'קען אראפברענגען ישועות, אפילו פאר אידן וואס ליגן שוין קראנק כמעט אויף יענע וועלט, מחזיר זיין אידן בתשובה אזויפיל יארן שפעטער, פאר יעדע איד באזונדער, וועלכע מצב ער איז נאר, די כח פון רב שייעלע, די כח פון צדיקים באגלייט אונז אויף אייביג. רב שייע בן ר' משה, רב שייע.